stok kaos dulu. Iya, dia berarti gua sama Om Yope aja. Ya deh, gua dulu. Assalamualaikum. Gua dukung lu. Nggak boleh Baik. sembarangan. Ya, Tom, jangan sembarangan. Tom. Assalamualaikum. waalaikumsalam. Hah? Jangan buang sembarangan dia. Ngomong-ngomong yang ikut kurban udah berapa orang Pak Haji? Ya, sekitar 13 orang. Masya Allah, banyak banget ya Pak Haji. Siapa aja? Ya, ada Pak Yusuf, ada Bu Oh, mungkin saja pembagiannya tidak merata, nah. Sotoy pisan kamu mah. Ya saya tahu. Menurut saya mah bukan begitu ya Ki ya. Ya mungkin bang. Saya tidak pernah, nah. Tadi kamu kenapa nyalain saya? Saya gagal menjalankan amanah almarhum Bang Jal. Jangan ngomong begitu, Bang. Roman itu emang setan bentuk manusia. Kan dari dulu juga begitu, Bang. Roman begitu karena saya gagal mengajak dia tobat. Ah! Sadaqallahul azim. Paman, Ya, Dewa izin ke toilet bentar ya. ya. Ntar paman yang jaga. Permisi. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mari, Bu. Bang. Assalamualaikum bang. Sio Mama Diki, kau buat apa ke sini? Abang kemarin masih operasi ya Bang Rohmat? Sio Mama Diki, kau punya urusan apa? Ya bukan apa-apa sih bang. Cuman abang kan udah ayah anggap sebagai keluarga ayah sendiri bang. Ayah cuma bilang sama abang, abang hati-hati ya. Ayah udah lama bang ikut sama Bang Rohmat. Ayah paham betul dia orangnya kayak gimana. Dia itu licik bang. Tapi paman kamu nggak bilang alasannya kenapa nggak boleh. Ya, emang sebenarnya paman sih nggak pernah bilang Bim kalau nggak boleh. Tapi Biba tahu yang mana boleh dan enggaknya menurut paman. Oh, gitu ya. Bim, tapi maaf. Apa nggak kecepetan ya aku ketemu sama mama kamunya? Ya, tapi kan sebelumnya kamu udah pernah ketemu sama mama saya. Ya emang udah pernah ketemu sih. Tapi ini kan lain. Yaudah deh, lupain aja soal makan malam. Kamu nggak ke pasar? Belum tahu. Lihat aja ntar. Ini baru sampai kampus. Kenapa emang? Nggak apa-apa. Ya udah ya Bim, aku mau balik ke kios dulu. Ya udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Saudara Pak Yusuf, udah ada uang kurbannya? Kalau sudah ada bisa langsung kasih ke Ana. Bukannya apa-apa, nanti kalau berlama-lama takutnya kambing yang tersisa bukan yang spesial lagi. Ya maklumlah, beberapa hari lagi kan sudah Idul Adha. Gimana? Saya serahkan uangnya. Masya Allah, Alhamdulillah semoga berkah. Kalau begitu kambingnya Ana barengin aja ya dengan kambing pesanan buklenya Bang Apoy. Iya, kan tadi dia bilang minta kambingnya itu yang sama persis. Ya kan? Iya. Ya, ya Her, kalau begitu Ana pamit. Ana mau langsung kirim uang ini ke paman Ana di Bogor. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Makasih. Ya. Assalamualaikum. Karo, kampleng. Gimana sih lu kerjanya? Kok bisa bule gua ngambil kambing ke Paruk? Kok bisa? Apa tunjuk-tunjuk? Gue nggak mau tahu. Pokoknya lu berdua kudu ngawasin. Jangan sampai bule gue ngambil kambing dari Paruk. Kalau apa mau ngomong apa lu? Kalau sampai bule gua ngambil kambing dari Paruk, lu berdua yang gua kasih sama bule gue sebagai kambing. Jangan bang. Ya udah, makanya lu patroli, lu kontrol semua. Lu sono, lu sekelai. Iya bang. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ah, kayaknya lu harus ke dokter THT. Kenapa emangnya? Lah, abisan setiap omongan gua nih, kan padahal gua udah kayak saudara sama dia, kagak ada yang didengerin satupun. Cepet dong ambil putusan, jangan kelamaan mikir. Kayak mau ujian PNS aja lu mikir lama-lama. Bukan begitu, Tom. Faang itu sedang mencari seorang istri. Jadi harus sabar, nggak boleh sembarangan. Maksud lu Habibah cewek sembarangan? Kate-kate lu yang sembarangan nih, lu. Lah maksud gua bukannya sembarangan itu, sembarangan ngambil keputusan kagak boleh. Amur yuk. Amur. Yuk, dah. Saya di sini dulu ya. Mau ngurusin stok kaos dulu. Iya, dia berarti gua sama Om Yopi aja. Ya deh, gua dulu. Assalamualaikum. Gua dukung lu, nggak boleh sembarangan. Ya. Tom, jangan sembarangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah? Jangan buang sembarangan dia. Ngomong-ngomong yang ikut kurban udah berapa orang Pak Haji? Ya sekitar 13 orang. Masya Allah, banyak banget ya Pak Haji. Siapa aja? Ya ada Pak Yusuf, ada Bu Ani, ada Mbak Wiwi, Ente, Mas Toto, terus sama ya 8 yang lainnya. 8 lainnya siapa Pak Haji? Subhanallah. Mending kepo pisannya Pak Haji. Emangnya kenapa Kang Is? Ismet Bang Pak. Saya pengen tahu aja. Oh. Loh, katanya Uti mau cari kambing sendiri. Nggak jadi, Wan. Saya nitip beli sama Wan Faruk aja deh. Ya, Her, boleh. Uti mau yang berapa kilo? Disamain aja, Wan, sama punya Pak Yusuf. Terus kalau bisa, Wan, kambing punya saya harus sama persis sama punya Pak Yusuf. Motifnya, warna bulunya, panjang giginya, kalau bisa jumlah-jumlah bulunya, panjang tanduknya, pokoknya semuanya persis, plek, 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 ketiplek sama punya Pak Yusuf. Plek, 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 ketiplek ya. Jadi jatuhnya itu special request ya. Bisa anak atur, tapi buktinya alafonnya anak minta maaf sebelumnya. Kebetulan hari ini ada kenaikan sedikit untuk harga kambing. Ya maklumlah begitu memang kalau jualan kambing. Semakin dekat ke hari H, harga itu semakin meroket. Gak bisa disamain aja, Wan, sama punya Pak Yusuf. Ana udah kasih price itu the best loh buat Ukti. Oh, kalau Ana turunin lagi nanti Ana nombok. Gimana? Ya udah deh, saya kasih uang segini dulu. Nanti sisanya nyusul ya, Wan. Alhamdulillah, ya Allah. Ya Her, Ana terima uangnya ya. Satu lagi Wan, pokoknya kambing saya jangan sampai kalah sama kambingnya Mbak Bo Wiwi. Ah, Min. Pokoknya anak itu selalu adil dengan pelanggan-pelanggan anak. Pokoknya satu anak ingat.